Members, welcome back to my channel. First of all, I greeting to you all in the name of our Lord and Savior Jesus Christ, that He has given us this beautiful morning, and I am also so excited because this is the new day and new challenges. Doing one video for which is very important for the viewers and all my family members, and which this month, December 4 to 6, we are having Revival Healing Crusade and Purana Bazar Holloway petrol pump ase, tate para jai kena Turubi aru Samaguri aru Panmanpukhuri B te enika thakibo. Address toh hoile Miracles Healing Prayer Home koina ena thakibo. Revival Healing Crusade koina lobole ase. Viewers and family members, tate speaker duita mati kena ase. Ekjon laga naam ase Reverend Siso ase, aru ekta toh hoile Pastor Mongye ase, camp director ase. Reverend Mercy Yanon Pastor. Ami khan sob ke request kuri ase, if you are sick, nohole ba theng te bikhai, nohole ba suku te bikhai, nohole te apni laga physical komjor aru atma te bhuk pias lagi kena thaka Dimapur te ase, aru kiman especially moi laga family members khan, viewers khan yate sai thaka apni khan Dimapur te ase koile toh, nohole toh Panmanpukhuri aru Padumpukhuri aru Purana Bazar kiman jon viewers khan ase, family khan, apni khan etu video ke sai ase, apni khan bi tate attend kuribo paribo, kile mane apni healing pabole nimite aru apni revive aru life toh hoile aru bi putli hobole nimite enika laga time te apni etu homoi te attend kurise koile toh bishi apni karne bhal hobo koina etu bi janai di ase. Aru not forgetting, so all my viewers khan, etu speaker tinta aru kiman jon ke part di kena ase, sob karne alag alag jaga te thakile bi viewers khan, family khan, moi khan sob bi etu program nimite, etu homoi nimite moi khan sob bi prarthana kuri kena rukhi thakibo koina etu janai di ase. Aru repeat kuri ase, next month December 4 to 6 te Revival Healing Crusade lobole ase. Aru apni khan ahia time te rasta najanibo pare, hoile bi jani kena thakibo pare, etu koi di ase. Address ase Holloway petrol pump, aru tate para jaise koile toh Tulubi hobo, aru tate para Samaguri aru Padumpukhuri B tate ase Miracle Healing Prayer Home koina enika thakibo. Etu karne all my viewers and family members, so apni khan ke etu video tu hoile, members, viewers, etu video tu hoile apni khan karne bishi important, aru moikhan sob karne bishi important. So etu video, etu apni khan ke upload kuri di ase. Thank you for watching this video.